Doa malam. Tuhan Yesus, aku bersyukur atas rahmat kehidupan yang bahagia, sukacita, damai sejahtera, dan sehat. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Tuhan Yesus, sumber kehidupan, temaram malam telah memulasi alam raya. Malam kembali memanggilku untuk melepas lelah dalam perlindungan-Mu. Terima kasih ya Tuhan Yesus atas penyertaan-Mu yang tak lekang di sepanjang waktu. Tuhan Yesus, puji syukur atas kehidupan yang bahagia, sukacita, damai sejahtera, dan sehat yang kualami. Ya Tuhan Yesus, aku menyadari bahwa tutur kata, sikap, dan perilakuku di sepanjang hari ini tidak luput dari kekilafan dan kelalaian. Kumohon padamu, ya Tuhan Yesus, berkenanlah engkau melepaskan tingkap-tingkap ampunan-Mu. Pantaskan aku untuk berlutut di hadirat-Mu. Tuhan Yesus, kasihanilah aku si pendosa yang lemah ini. Janganlah engkau menghitung tak terbilang kesalahanku. Allah yang Maha Rahim, aku menyesal atas dosa-dosaku. Aku sungguh patut engkau hukum, terutama karena aku telah tidak setia kepada engkau yang Maha Pengasih dan Maha Baik bagiku. Aku benci akan segala dosaku dan berjanji dengan pertolongan rahmat-Mu hendak memperbaiki hidupku dan tidak akan berbuat dosa lagi. Allah yang Maha Murah, ampunilah aku, orang berdosa. Tuhan Yesus, tak terkira rahmat yang telah engkau karuniakan di dalam hidupku. Engkau mengalirkan rahmat kehidupan yang bahagia, sukacita, damai sejahtera, dan sehat bagiku. Tak terlukiskan rasa syukurku atas kebaikan dan kemurahan-Mu padaku. Tuhan Yesus, kiranya aku senantiasa mengarahkan langkah dan hatiku sepenuhnya di jalan-Mu. Tuhan Yesus, kiranya pesan Rasul Paulus menjadi peneguhan bagiku atas karunia damai sejahtera yang senantiasa diberikan padaku. Dan ia, Tuhan damai sejahtera, kiranya mengaruniakan damai sejahteranya terus-menerus dalam segala hal kepadamu. Tuhan menyertai kamu sekalian. Tuhan Yesus, aku sungguh memuji kebaikan dan kemurahan hatimu. Engkau sungguh Allah yang Maha Baik dan Maha Murah bagiku. Rahmat kehidupan yang bahagia, sukacita, damai sejahtera, dan sehat sungguh merupakan harta yang luar biasa berharga, yang selalu kudambakan dalam peziarahan hidup ini. Tuhan Yesus, sesaat lagi aku hendak melepaskan lelah dalam tidur malam ini, dan semoga esok pagi kujalani sebagaimana kidung Nabi Daud. Tuhan, kiranya memberikan kekuatan kepada umat-Nya. Tuhan, kiranya memberkati umat-Nya dengan sejahtera. Yesus, pelindung kami, kami serahkan istirahat malam ini dalam kuasa-Mu.
lindungilah, jagalah, dan berkatilah istirahat kami malam ini, sehingga kami aman dalam penjagaan-Mu. Demi Kristus Tuhan dan pengantara kami. Amin. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di atas bumi seperti di dalam surga. Berilah kami rezeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah kepada kami. Dan janganlah masukkan kami ke dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Amin. Salam Maria, penuh rahmat Tuhan sertamu. Terpujilah engkau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuhmu, Yesus. Santa Maria, Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Amin. Salam Yusuf, pria yang tulus, mempelai murni Maria, ayah Mesias keturunan Daud. Terpujilah engkau di antara pria, dan terpujilah Yesus Putra Allah yang dipercayakan kepadamu. Santo Yusuf, pelindung gereja semesta, lindungilah keluarga-keluarga kami dalam damai dan rahmat ilahi, dan dampingilah kami pada waktu kami mati. Amin. Muliaan kepada Bapa dan Putera dan Roh Kudus, seperti pada permulaan, sekarang, selalu, dan sepanjang segala abad. Amin. Terpujilah nama Yesus, Maria, dan Yosef, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Marilah kita mohon berkat Tuhan sebelum istirahat. Semoga Tuhan beserta kita, sekarang dan selama-lamanya. Istirahat kita pada malam hari ini senantiasa dijaga, dilindungi, dan diberkati oleh Allah yang Maha Kuasa. Dalam nama Bapa dan Putera dan Roh Kudus. Amin. Selamat istirahat dalam perlindungan malaikat. Salam dan doa Justinus Djuadi, FIC.